Icandelo nebelikade lisaziwa njengelisebenza amadoda. Ilogistics ezifana neshishini lothutho, imveliso ezingenayo kweli kunye nezithunyelwa ngaphandle kunye nabaqhubi betraka, ubukhulu becala ngamadoda. Kodwa le nkqubo intsha inike amanina asondele kwikhulu ithuba lokwenza umahluko kweli candelo. The number of women employed in the freight industry is as low as 18% and less than 10% in the leadership role. I will say, as someone who's been in the industry for 10 years, when I look back where I come from, where I started or where I am now, I can't help but feel the sense of divine purpose of this program. Ngale veki yokubhiyozela ubomi bukaBawo Mandela, ukufundisa abasethyini ezinye zenkolelo zakhe. Icandelo lenkqubo yokunikeza ngethenda i-supply chain management libonwa njengecandelo elingalungelanga nelingakhuselekanga kubantu basetyhini. My current goal is to complete my master's degree so that I can be a specialist in the field of logistics, more specifically in logistic operations. Ngaphantsi kwe-18% yabasetyhini abakweli candelo le-logistics kusekude ekulinganeni kwesini kunye nokumelwa kwabasetyhini kweli candelo.